Ampai sitongenna ko wettu sempajangngi, de nawedding tollolang maneng. Duhur, pas matahari di tengah, kemudian condong sedikit, aja talolang maneng. Karena di situ kadang orang kena penyakit, makanya disuruh sholat. Ajjenneki, mensterilkan tubuh. Asar, perubahan suhu. Maghrib, nappani massu setang. Iyana melo labu matanna essoe, massu manenni setang itu. Karena dia menyembah matahari. Disebut tanduk setan. Jadi suroi nanae tama bolae, apa massu setangnge. Iyana massu setangnge, tama kidi. Iyo pui dia nana tama kokkoe, nappai labu matanna essoe, nappai massu maneng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan kita muliakan bersama, alena tau malebbita Bapak Camat beserta istri dan seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang saya muliakan, kami ta'zimi Bapak Ketua Baznas. Iya, terima kasih sudah memberikan, menyalurkan zakat ke mustahik. Yang kami muliakan Bapak Danramil, Pak. Iya, insya Allah. Akhina Al-Fadil, alena gurutta, Ustaz Mahmubadi Qori, beliau kita doakan mudah-mudahan diberikan kesehatan. Yang saya muliakan Bapak Kepala, Bapak Lurah, ya, Pak Ustaz dan Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, ibu-ibu majelis taklim. Alhamdulillah, saya tadi berdoa, Pak Camat, mudah-mudahan nanti sebelum saya naik, orang berebut telur. Iya, ternyata alhamdulillah. Baru saya merasa doa saya langsung diijabah. Kenapa? Karena tadi saya kasihan, jamaah yang di sana itu tidak bisa melihat ke sini karena terhalangi telur. Iya. Makanya saya berdoa bilang, mudah-mudahan sebelum saya ceramah nanti orang berebut telur. Ternyata betul. Jadi saya tidak tersinggung, saya cuma bersyukur. Karena kasihan ibu-ibu ada terhalangi dengan telur. Karena batang pisangnya di depan, jadi terhalangi. Alhamdulillah, sore hari ini panitia tidak usah merasa terganggu dengan apa yang diambil ibu-ibu ini. Alhamdulillah, itu berkah maulid, insya Allah. Semua yang kita bawa ke sini memang sudah niatnya untuk sedekah. Karena Rasulullah itu, kalau mau diikuti sebenarnya keteladanan kepada Rasulullah, agak berat. Tapi paling tidak yang bisa kita lakukan adalah cinta kepada Nabi. Makanya ulama kita mengatakan, "Man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin Nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Siapa yang bersedekah walaupun hanya 1 dirham demi terlaksananya atau terbacanya sejarah Rasulullah atau adanya kegiatan maulid seperti ini, insya Allah itu orang mati dalam keadaan mati dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi kalau loki mammaulu, assidekkaki, aja tala tello. Iya. Usahakan ada sedekah. Makanya saya sebenarnya itu, Pak Bu, kalau maulid, Saya sering kasih tahu panitia, bikin list sumbangan. Jangan pakai dana masjid. Iya, jangan pakai dana masjid karena ada beberapa saudara-saudara muslim kita yang tidak bermaulid. Dan itu merasa ketika uang yang dia sedekahkan di masjid itu dipakai bermaulid, itu dia anggap itu bid'ah. Nah, makanya kalau panitia bikin acara maulid, mestinya bikin list sumbangan aja. Iya, supaya jamaah bersedekah walaupun hanya 1.000 rupiah, supaya insya Allah hidupnya menjadi berkah. Iya. Jadi ya ko engka gaga ya sumbangan, iniakangi mabbarakka lokku wija-wijatta dengan keturunan kita. Jadi doanya itu jangan hanya mengatakan kepada anak-anakku, tapi doakan anak-anak dan keturunanku. Jadi orang yang bersedekah itu sebenarnya dikasih hadiah oleh Allah. Itu bisa berdoa. Makanya ketika ada orang kita sedekahi, utamanya bersedekah dengan makanan. Iya ko massidekkaki anre, matanre ladde tu barakka'na. Makanya orang tua dulu itu sering memanggil Pak Imam untuk baca doa di rumahnya. Itu tujuannya supaya Pak Imam itu bisa diberi makanan. Karena khairul mal ar-rijalul soleh. Sebaik-baik harta yang digunakan untuk orang yang soleh. Karena kalau bukan orang soleh dikasih, bisa mungkin dia belikan makanan haram, atau napake main judi slot, atau napake main porkas. Tapi kalau Pak Imam itu mustahil. Dena mungkin Pu Imam majjudi online. Ndak mungkin. Makanya uang yang diberikan, harta yang diberikan kepada orang soleh pasti dimanfaatkan juga untuk kebaikan. Dan itulah barakahnya nanti lari ke anak-anak kita. Orang yang sering bersedekah makanan, lihat anaknya, insya Allah itu akan diberikan barakah. Dan dari dulu ulama kita menyampaikan. Jadi sedekah makanan itu ndak hal yang tidak kecil nilainya, Bu, dalam kehidupan. Magi na mega anak-anak betta, magi na mega anak-anak cemang kalinga adanna tau matoanna. Kenapa banyak anak-anak susah dikasih masuk ke pondok, susah diatur di pondok? Bahkan anak-anak kita sudah mondok tapi masih susah diatur. Kenapa? Karena tercabut barakah dari orang tuanya. Itu sebenarnya kuncinya. Makanya sekarang ini lagi ada yang viral di Trans 7. Yang penghinaan, dikatakan penghinaan ke kiai. Ketika santri jabat tangan dengan gurunya, kemudian dia sedekahi, ada yang 2.000, ada yang 5.000. Itu tradisi pesantren. Kenapa? Karena itu menjadi doa kepada anak-anak itu. Mudah-mudahan sedekah itu nanti anak-anak ini menjadi diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting tidak dipaksa. Makanya sedekah itu usahakan. Doakan supaya kita berdoa, supaya nanti lari ke anak-anak kita. Begitu sebenarnya. Sama sekarang, Pak. Dulu orang tua kita, ya ko maggalungi, tidak terlalu banyak pupuk dia pakai. Tidak terlalu banyak pestisida dia pakai. Tapi berhasil hasilnya. Kenapa? Karena orang-orang miskin berdoa. Iya makkokkoe, orang kaya justru yang dibantu. Ya biasa ko maggalungi tauwe, na wettu maddaros, tau kasi-asi lo maddaros. Tarala cakare, tarala bajujue, tarala balewe. Karena semua dia belikan di pasar, baru dia bawa ke sawah untuk maga, lo maddaros, lo massangki, lo massampa. Tapi makkokkoe, oto napake tauwe, tau sogie ni pagaji. Doanya hilang. Hilang doa. Nasaba to kasi-asi ko nite asiwe melo pada ni asita ko matasa di magana to kasi-asi. Manyanya wana to sogi. Makanya kalau orang kaya ini yang punya mobil ini, penghasilannya, dia tidak bayar zakat. Hati-hati. Iya. Tania paggalungnge bawang parellu makkamaja sekke okkoe. Ini yang punya mobil, oto passangking. Hati-hati. Ini yang banyak penghasilannya. Iya. Makanya Baznas mestinya mendatangi. Iya. Ini penting, Pak. Iya, sekke bahaya ko de dipassu, paccalla lino akhirat. Makanya degaga kampung, degaga tau kasi-asinna. Tidak ada kampung, tidak ada orang miskin. Kalau ada anggota dewan kampanye mengatakan mengentaskan, menghilangkan kemiskinan, itu dia melawan takdir. Puang Allah Ta'ala nanewa iya tu. Mestinya orang kaya ini protes kalau orang miskin mau dihilangkan. Magai, nasaba kapang de'ga tau kasiasi, tama manengngi naraka tau sugi. Karena zakatnya orang kaya tidak akan tersalurkan kalau tidak ada orang miskin. Makanya orang miskin itu ada tujuannya untuk menyelamatkan orang kaya. Iya, iya tu tau kasiasi ko de' natarima sakka'na tau sugi, de' na madosa. Iya ko engka tau kasiasi ko makkeda iya jaga tarima tu sakka, palewani lo bolamu. Aga mena pigau tau sugi ko de' gaga tarima sakka. Coba. Orang miskin kalau tidak terima zakat, dia tidak masuk neraka. Tapi orang kaya kalau tidak tersalurkan zakatnya, pasti masuk neraka. Dipastikan itu, karena dia akan dibakar dengan hartanya. Gitu. Hati-hati kini malongi dalutta. 653 kilogram. Jadi, enneng pikulu sitengnga. Penghasilan bersih dari persawahan, dari panen, tapassuni 5%. Itu namanya. Nggak banyak. Jadi makkeda iya ko 10 ton, tetap 5%. 30 ton, tetap 5%. Tidak berubah persennya. Cuma minimal 653 kilogram. Itu minimal. Iya ko 500 mi, makkeda 500 mi kilo sas, aja tetap aja zakat. Tidak ada zakatnya itu. Anre maneng ni. Iya. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Yang tidak tahu bahasa Bugis siapa? Tidak ada. Masalahnya saya tadi dibisik, bilang ada di situ yang tidak bisa bahasa Bugis. Jadi mau bahasa Indonesia, Kak. Jadi mau bicara lagi, nak. Kemudian, tapi Pak Danramil bisa bahasa Bugis. Oh, iya. Jadi, upasangnya, mammaulu itu, megi mancuri salompe madeceng Nabitta. Kita mau ikuti akhlak, perilaku kehidupan sehari-hari Rasulullah. Yang kuncinya Rasulullah itu adalah orang yang sangat penyayang. Iya. Itu yang paling kuat di pada diri Rasulullah. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nabi itu kasih sayangnya luar biasa. Bahkan, ini, saking sebenarnya Nabi itu pengen sekali, senang sekali sholat. Tapi Nabi sholat tarawih hanya tiga malam berturut-turut. Pergi ke masjid. Kenapa? Karena dia khawatir kalau memberatkan untuk umatnya, sehingga dia fokuskan ibadah di malamnya, tapi kelelahan ketika dia puasa di siang harinya. Jadi coba, Nabi itu pernah ingin mewajibkan siwak. Kita tahu siwak, Bu? Itu yang kayu yang digosokkan ke gigi, bukan sikat gigi. Kayu yang digosokkan ke gigi itu siwak. Nabi pernah ingin mewajibkan itu, tapi apa yang dia ingat? Kalau saya wajibkan ini nanti memberatkan untuk umat. Makanya Nabi tidak wajibkan siwak ketika mau sholat. Ya. Makanya sangat utama itu bersiwak sebelum sholat. Orang yang rajin bersiwak itu sebelum sholat tidak ubanan. Yang kedua, kuat daya ingatnya. Nah, makanya orang Arab itu banyak yang pakai siwak, tapi yang sudah ubanan tidak apa-apa. Iya, iya. Jangan lagi bilang mau terlambat ini, tidak. Ya, tapi uban itu sunnah Rasul juga, dia kita mengikuti Nabi itu. Makanya ketika ada uban, jangan dicabut. Uban itu jangan dicabut. Nah, iya. Itu kalau ubannya, itu barakahnya juga itu dari Rasulullah. Itu salah satu kuncinya. Kemudian, saya ingin sampaikan ya, Nabi tadi saya mengatakan, seandainya dikennengnge dena kita orang Nabitta ko masessai umatna, nawajikangngi siwak. Itu cintanya Nabi dan kasih sayangnya. Lemah lembut, ini dipakai oleh pemimpin ini. Ya, ko to mapparenta, aja na to makkibua aturan yang memberatkan warga. Itu ikut ke Nabi. Iya. Iya, ko engka gaga yurusu, aja direjjing. Usahakan ipekkui carana namalomo, namagampang. Supaya meringankan bebannya orang, Siapa yang memudahkan orang di langit, di dunia, maka di langit yang akan memudahkan nanti dan di yaumil akhir. Iya ko engka jana tae subbui aja napitang. Maga batena Nabitta subbui jana sahabatna. Nabi suatu ketika, kenangka Nabitta pura massempajang mangaribi, engka tau bawangi nasu unta. Makanlah unta, manre nasu unta pidi kapang nasu buku. Manre Nabitta sibawa sahabatna. Tujuh orang. Manre sibawa. Mattengngangngi manre Nabitta sibawa sahabatna, tappa engka salah siddi sahabatna Nabitta mettu. Ada yang kentut. Dan kentutnya bunyi. Moni. Tapi de gaga missengngi makkeda niga mettu. Tuli siselle mi singili. Giling mi telepon begitu. Nabi, apa kata Nabi? Siapa yang punya unta yang gemuk? Coba. Niga mappunnai unta macommo? Engka na makkeda, "Saya Rasulullah." Ceritakan untamu yang gemuk itu bagaimana gemuknya. Maccerita ni makko, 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 makko. Makkeda Nabitta, "Ih, de na macommo itu. Unta itu cuma besar." Siapa lagi yang punya unta gemuk? Dia ceritakan lagi. Ada Rasul begini-begini, kakinya begini. Nallupai tae attu. Karena Nabi mengalihkan pembicaraan. Setelah masuk waktu Isya, mappikkiri ona mettue. Pekkoni carana matu ini. Tamaka massempajang, rusak jenneku. Laoka majjenne, arissengengngi makkeda iya mettu. Tapi Nabi pintar. Bagaimana caranya Rasulullah? Nabi mengatakan, "Siapa yang sudah makan daging unta, berwudu semua." Termasuk iyo nak pura mettue, lao to majjenne. Salamai. Begitulah cara Rasulullah menutup aib sahabatnya. Dikennengnge makkeda Nabitta yang sudah buang angin tadi pergi berwudu, maka semua ulama tahu bahwa sahabatnya yang kentut pada waktu itu adalah si ini. Tapi ketika Rasulullah menutup itu, maka sampai hari ini tidak ada satupun ulama yang tahu siapa yang kentut dari tujuh sahabatnya. Batena Nabitta sampongengngi sirina sahabat. Iya. Jadi iya ko engka jana tauwe, aja niakka, aja nipatama ko Facebook e. Jangan bikin status, "Oh, ternyata kau begitu." Jangan. Mega tu tau tersinggung. Iyaro tau isinggungnge de apa na HP. Ini kadang ini. De to gaga, Bu, ah? Saya ingatkan, Bu, kalau berita-berita yang tidak jelas, jangan di-share. Karena tanggung jawabnya, ya, ko 5000 pertemanan, dan 5000 tau bacai, kemudian ada lagi yang men-share, tanggung jawabnya, ciddimi lagi tau ionroi mappasilolongeng ko suri monri, sampai ratusan tahun kita menunggu. Maddatu taungngi mattajeng, apalagi narekko 5000. Engka matu makkunrai masessa. Engka to lakkai masessa. Engka to ustaz masessa. Engka maneng. Tapi berdoalah. Kita hanya butuh dua. Ko meki salama. Nomor siji pammase, yang kedua syafaat. Iya. Ya ko pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Kalau syafaat, Nabitta. Meki lolong syafaat. Meki lolong syafaat. Kalau mau dapat syafaat, Nabi sudah sampaikan. Bersalawat kepada Rasulullah 100 kali setiap malam Jumat. Iya. Tulle mo kira-kira, Bu? Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya, ko meki tari Sayyidina, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, ko meki sukku tongeng, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Tabaca kasiratu ya. Maka lu malampe ada ustaz. Tali maponco. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Maka na malampe mo ustaz, tapaponcoki pi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Makkeda malampe mo, Ustaz, tapapojoki. Sallallahu ala Muhammad. Malampe mopi, mate bawanni. Iya. De nagaccau ponco iya. Yang disebut dengan salawat Jibril. Iya ko salawat Jibril dibaca, makkedaki sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 1011 menne. Jadi 11 menne, na 1000. Ko makkedaki sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya ni ko santai-santai ki sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. 17 menne, na 1000. Iya. Tulle mo baca 1000. De na mesti iyaro 17 menne, iya ko mallalengi, mammotoroki, assalawaki. Pa itu salawat barakka'na. Iya ko mammeki mammotoro, taite kadai mapetta-petta wi talengi, de apa kaga jas hujan. Nameki lo pasae. Tapappalai limatta, tabbere sellengi nabitta. Nappa tagarisi iyaro langi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nappaki jokka. Insya Allah de nateppaki bosi talettu. Nah. Tapalai. Hah? Waseng de tapalai. Kalau guru kami najarkan dua. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nappa igarisi laleng dengan mata batin, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga olokolo mappolo ku yolota ko mammotoro. Ya nengka tau bawa kendaraan mammotoro naleppo asu, demi nassalawat tu ko melo jokka. Karena de tu gaga poloi salawat pokkona nabitta. Kega yaseng salawat pokko, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya ko engka asu mabbuka setang, bisa-bisa mabbuka setang. Oh. Jadi makanya, tangkalinga, aja terukkai. Cukup bawani, nappa makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Mammekko dia. Jangan melihat ke atas, tunduk ke bawah. Nasaba iya tu asue ko mabbuka setangi, ruh yang tidak diterima di langit dan di tanah, mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungnge, iya tu ko maggalere. Makanya biasa ko bangi tena kan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," maggalere tu, terbawa oleh angin. Iya natu nita asue makkeda, "Oh." Aga nasero, sukkuruka mancaji asu de to wassempajang. Itu. Makanya itu yang dilihat. Itulah sebenarnya yang kadang mengganggu orang. Iyanatu ampai sitongenna ko wettu sempajangi, de nawedding tollolang mana. Duhur, pas matahari di tengah, kemudian condong sedikit, aja talolang mana. Karena di situ kadang orang kena penyakit, makanya disuruh sholat. Ajjenneki, mensterilkan tubuh. Asar, perubahan suhu. Maghrib, nappani massu setang. Iyana melo labu matanna essoe, massu manenni setang itu. Karena dia menyembah matahari. Disebut tanduk setan. Jadi suro nana tama bola, apa massu setangnge. Iyana massu setangnge, tama kidi. Yo mui dia nana tama kokkoe, nappai labu matanna essoe, nappai massu maneng. Sunset. Setang. Iya kan? Iya. Itu aja tasuro massu. Ita digare. Magi na mega tau marajing anak-anak yang pareng. Anak-anak kita susah dinasehati. Karena memang bercampur, sudah diganggu oleh setan. Makanya ruqyah. Nama rajin ruqyah, Pak? Karena setannya tidak masuk. Tapi dia selalu diikuti, diberikan bisikan. Makanya kadang anak emosi. Karena kenapa? Itu setan. Neko to melo molli Pak ruqyah, maka rajin. Makanya ruqyahlah anak-anak kita melalui makanan. Ya ko to mannasu bacangi salawat, bacangi suratul Fatihah. Age baca, bi barakatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi karamatil Fatihah, Al-Fatihah. Illau manengngi barakka'na, illauwi pabburana, illauwi mukjizatna, illauwi barakka'na, illauwi akaramakenna Fatihah. Nah, makanya dibaca itu, bi barakatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi barakatil, bi karamatil Fatihah. Oke. Tapalakmu? De, sinapala. Marajing. Iya. Pakkanre ulu bale kapa tau Penrang. Apa tau pakkaduru bale itu pattakkalupang. Itu kaga poji madduru bale. Oh, mega. Itu otak ikan, Bu, yang bergaris-garis hitam, itu yang berlendir, itu yang melumpuhkan daya ingat. Kalau yang di bagian bawahnya itu obat, yang apa ya, yang dagingnya itu yang, iya. Tapi kalau yang otaknya itu yang melumpuhkan daya ingat. Saya pernah baca di satu artikel ini. Deh. Iya, napakkanre ulu bale na macoa na mola kai na nallupai to. Kemudian saya wasiatkan tadi minta barakahnya suratul Fatihah. Maruya anak, magi na mega anak gangguan karena begitu. Melo dilabu matanna essoe, kamupi maccule. Kemudian matahari sebelum terbit itu juga tanduk setan. Kemudian berpakaian robek, mega to, magi anak-anak tanah mega madeceng. Itu dilarang sekali itu berpakaian robek. Makanya Nabi itu sendiri menjahit pakaianna. Alena jahit pakaianna. Aja ta bajuju sope, aja ta selara sope. Naiya makkokkoe baru sulara na sope. Kan gitu. Pantangan betul itu. Makanya to panrita de mulle madecengi ko lima agaga mupigau. Nomor siddi, ya kana sero de mulle madecengi. Ko lima gaga mupigau. Nomor siddi, matengnga ko moto. Iya, makkedani tu tomatoatta riolo, laba mana di pabbagi dalle, napa ko moto. Kenapa? Sebenarnya itu ada hikmahnya. Matahari itu terbit untuk menyinari bumi kita mencari rezeki. Iyatu tau moto e maele mabbuka pintu, itu malaikat subuh itu masih ada. Makanya ko poleki massempajang subuh, Bu, ko poleki massempajang subuh. Massuni pole masigi e, tiba-tiba ada hembusan angin. Tania angin makkeda iri angin, tidak. Ada hawa, itu dingin. Dingin masuk ke dalam hidung, kemudian kayaknya masuk ke dalam tubuh. Pada saat angin itu masuk, hisap. Kemudian berdoa. Itu angin yang dihembuskan oleh para malaikat. Subuh. Iya ko malpallasa-lasangi, mapeddi-peddi alelewe, tillauni barakka'na iyaro, nancaji pabbura. Tapi tau laoe massempajang subuh. Ya, ini kuncinya. Usahakan ya, minta itu. Mega tu, Pak, Bu, banyak, banyak tempat berdoa itu mustajabah. Termasuk ibukai pintue, nengka cokitta massu ko pintue, de natteru massu, leppa pasokko babangnge, nappa napattulekkengngi jari dua, jari olona dua. Kemudian dia jilat kaki depannya, baru dia usapkan di mukanya begini. Iyanatu naseng tomatoatta riolo, majjenne i cokie. Engka to makkeda majjulu mata. Tidak akan kucing mengusap mukanya di waktu pagi ketika kita membuka pintu, kecuali malaikat pembawa rezeki itu ada. Nah, iyanatu ampai ko makkeda ko majjulu mata cokie ko, mattulekkengngi nappa nasusu, dia menjilat itu kaki depannya, baru dia kasih begini. Berdoa. Itu wasiatnya Nabi kepada Abu Hurairah. Illau dokko, minta rezeki. Nah, biasa taruntu boto? Iya, tapi isempa mi. Nah, apa halang-halang kata palleppaku ke olona pintu e. Termasuk ada lagi yang kita biasa lupakan. Engka aga-aga yanre. Weh, nikmatnya betul. Biasa kalau metta nappa yanre kan, makanan kita nappa isisengi timpu. Kayaknya masuk ke sumsum tulang. Itu nikmat betul. Berhenti makan. Jangan langsung makan. Berhenti, kemudian berdoa. Para ulama mengatakan, tidaklah orang meninggal kecuali diberikan 40 kali merasakan nikmatnya makanan. Iya. Engka memang totu nengka to manre tappa manyameng sedding samanna sibettu buku-buku e. Nikmat betul. Maka berhenti makan kemudian berdoa. Di situ doa mustajab. Yo puidi ko purani yanre na malunra, wah, rasa paga. Nappai napaganjaki na ganrus. Tidak berdoa. Kemudian min jaufal lail, illau tokki. Motoki tengah benni, okoki onro tinrota tapi pesedding. Seakan-akan tidak pernah tidur. Maka di saat itu bangun berdoa. Karena di situ ada malaikat, tapi paling bagus. Saya kemarin sama dengan Pak Aksa Mahmud, Bapak Haji Aksa Mahmud, ada pesan beliau ketika mau melanjutkan sekolah, laipasang ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Jadi makkeda engka tia barakka'na gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle wala Pak Ustaz. Makkeda ka aga? Naseng pasenna gurutta tellu. Nomor siddi, ini saya dikasih tahu langsung oleh Pak Hasan Mahmud. Nomor siddi, aja musebbo i sempajang Jumat. Aja musebbo i sempajang Jumat. Bettuanna aja masuk, usahakan ilengka ko ilalang masigi enak atau betul. Aja musebbo i sempajang Jumat. Yang kedua, ya ko de musebbo i sempajang Jumat, aja mutettang sempajang parellu. Nappa engka tu wettu nalekko Puang Allah Ta'ala, okko tahajud e. Oto ko mattahajud nappa millau doang. Ko meki tarima doang. Jadi iyaro tellu ero pasanna, makkeda iya ko mulle pajokka itu insya Allah. Dan ternyata beliau itu luar biasa. Dia mengatakan, iya pasanna makkeda aja musebbo i sempajang Jumat. Iya memang toko ku itu tauwe, napakanjaki sempajang Jumat, insya Allah barakka itu. Barakka. Aroane ya. Tapi dia bisa makkunrai mali kalau majjuma. Engka ga makkunrai majjuma apa? Degaga. Padahal iya tu sempajang Jumat e pallegga dosa, nasesa sempajang parellu e, itu sholat Jumat. Jadi kan Nabi mengatakan, sholat fardu itu menggugurkan dosa, tapi ada dosa yang tidak jatuh, dikumpul, nanti pergi sholat Jumat baru dilepas. Nah, iya makkunraie, de nalolongangi, apa de nalo majjuma. Padahal wanita itu tetap sah sholat Jumatnya ketika dia sholat Jumat. Iya. Iya, kakak ma wettu taloki majjuma, tapi aja to ku yolona safna ruane monro. Ah, iya tu makali ladda narekko engka masigi dua tingkat, dua lantai. Ambil lantai duanya jamaah perempuan, lantai bawahnya jamaah laki-laki. Iya, loki majjuma, Bu, supaya lega dosata. Pamakai ke dosana makkunrai. Terutama ro pole koe timunna. Cepat, ega paga. Dia tu gago koe. Iya, bisa tiap makkunrai manenna. Kena ke makkunrai manipi timu riase na panenna manenna. Apa maringan minakka. Dia tu kan maringan manipi timu riase na. Nah, iya tosi tu ko mompa i timu riase na, jadi setaro rahasia. Iya nengka makkunrai mompa timu riase na, Pak, jalalo tapodangi rahasia. De nulle mabbenni sibenni tu. Iya. Iya ku ipodangi makkeda jumpa ya rahasia. Naseng. Iya nawenni tu naseng. Bagi muja ro podai aja. Mapeddi ulu ko de napaui. Iya. Makanya wettunna mallekka dapureng Nabitta, bocor rahasia gara-gara makkunrai. Magai, apa sipulungngi iyaro pamukana Yahudi rapa, aga rapana? Baja Muhammad dikepung, kemudian kita serang, dibunuh. Wah, melo ibunuh Nabitta. Rapa pamukana Yahudi, tapi siaga narapa, tengah benni. Subuh mani napaja. Rewai pole rapa, nasedding bainena, engka cidi pamuka Yahudi. De natinro bainena, maraja bata-bata. Apa naruduppai bainena, tinro pole. Naseng, rahasia. Apa makkeda iya sele'na rapa aja gapaui. Jangan sampaikan ke istri, jangan sampaikan ke orang lain. Pokoknya rahasia. Jadi iya na bapak e rewa e, tappa iduppai ko bainena naseng, tinro pole. Naseng rahasia. Naseng iya na uceccai. Salai bola tengah benni subuh mani nakarewa na rahasia, rahasia aga memang. Wah, ini tau ko bainena kasi. Terpaksa makkeda aja pi mupauina rahasia. Anu poleki rapa, baja gare melo i iunu Muhammad. Kalau makkero kere iya rahasia na, naseng iya. Sisenna subuh, lao massessa. Siba massessa, siba nakebbi naseng. Engka rahasia. Engka rahasia. Siba naga? Masa rahasia na Jokowi. Melo gare le iunu Muhammad wenni pema. Soja. Rahasia na, naseng iya. Rewa iya na sibanna massessa, madakko sessa, narunti bali bolana masserring. Nuli naseng, engka rahasia. Jadi iya kongka gaga de nami pau, Pak, aja lalo tapodangi makkunrai. Tapi iya kongka gaga melo ipau, na melo ki talai, aja na takkibua undangan. Makkunrai banna tapodang, nappa tapodang kada rahasia. Yo, ngesso dia sudah tak tahu. Iya. Iya. Tapi dia coba apa tuh benrangnya di? Iya. Makkometi makkunrai tu kasi nasaba kan nappai titeppu asenna manganga memang ni. Iya, kaum Hawa. Ha. Iya ko aroane Adam. Nah, kaum Adam. Tattutu timunna bulla matanna. Ha. Makanya tu orangnya dia mette makkita bagi maku. Ha, iya makkunrai kaum Hawa manganga. Ha. Magala mannenna na magala manre. Iya. Itu namanya koe. Iya. Mantu kasi makkunrai macam mappoleang. Iya. Hujan kah? Lagi. Iya. Iya, ko bosi paja ni. Iya. Kemudian, upasengi makkeda, ini kuncinya, Pak Bu. Iya, ko meloki lolongeng syafaat Nabi tona salawat. Iyaro salawat, Ibu, tapi kai bawang ni. Iya ko makanja, 1000 lalenna siwenni salawat Jibril. Salawat Jibril ta 1000. Satu hari satu malam. Ya manaro sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tapi aja tapake millau doang. Wenni Jumati, assempajang sunnah hajjaki, nappa salawaki 1000, nappa millau doang. Insya Allah. Mustajab itu. Ya ko engka bola ibangun na cia jaji, sia selesai, jadi me sidapi dalle e, tabacangi salawat ke 1000. Setiap malam, wenni Jumati tello doang, sempoyangi dalle ta supaya wedding ipatterru pembangunan. Ya ko engka tana melo ibalu na cia tarala, ya matopi pake. Iya, engka otota melo tabalu na cia tarala, ya matopi pake. Iya, ko engka janda cia tarala, ya mato. Ko melo mopi. Iya, ko melo mopi. Pangka toje tu janda siani mabbaine, malakkai. Iya. Makanya, iya ko mate lakkaitta, iya ko mate baineta, engka tu paddoangeng nappagurungeng Nabitta. Aja takkeda bawang, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." De, taddengi sandala tabaca inna lillahi. Taddengi motoro tabaca inna lillahi. Taddengi ulawetta tabaca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu dianjurkan. Aja nakkeda tau mate bangi bacang inna lillahi, de. Namo sandala tami teddeng. Namo ulawetta teddeng. Akkedaki inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mate lakkaitta, baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mate baineta, baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi isambungi engka paddoangenna, "Allahumma ajurna fi musibatina hadza." Ko tatolaiang iya lebih makanja naiya. Iya. Iya, ko engka baineta pannanaka na siapa jamanna na tuli mappakere-kere, akkedani, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajurna fi musibatina." Tatolaiang lebih makanja naiya. Iya. Ko matengengi dianjurkan. Iya natu nappagurunna Nabitta ko Ummu Salmah, Indo Salmah. Wettunna mate Ambo Salmah, siaga umuru'na naipugaina ko Nabitta? 60-na taung. Janda, 60-na taung umuru'na naipugaina ko Nabitta. Iyatu paddoangeng paggurungengngi. Allahumma ajurna fi musibatina hadza. Iya, iya ko dinawi te sandalata, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajurna fi musibat. Ko tatolaiang iya lebih makanja naiya talahi. Makkiro. Iya, berikan yang lebih baik dari apa musibah yang menimpaku. Makkuani tu sitonganna. Iya, jadi itu kuncinya paddoangeng. Jadi banyak berdoa. Tapi kan millau doang. Aja ndak makuttu millau doang. Apalagi di makkunraie, magampang itarima doatta. Ya ko engka masalah, illau doangi. Aja ni pertama ko Facebook e. Iya. Maki gua satu, saya ku menyesali. Ternyata kau begitu tidak seperti dulu lagi. Katanya sayang, tapi sudah tidak. Iya. Napa makkeda habis manis cepat dibuang. Iya. Napa malah gambar lope-lope pecah. Iya. Iya, nangka naduda. Macigau langsung makkomeng, "Sabar, sayang." Ini yang bahaya sekali. Taniana ji arone mappatasela-sela makkukkoe, namo makkunrai. Iya. Banyak wanita yang selingkuh bukan karena suami. Iya. Mega. Makanya dia toki dia arone. Tantangan sekarang. Nasaba magai, iya memang to tu yasengnge masselle lakkai, masselle baine, engka memang to masana iya tu. Iya, ko saya baca dalam hikmah itu, 7 taung, 14 taung, 21 taung, 22 taunna, 32 taung, kemudian 41 tahun. Okko itu monro. Iya. Jadi makanya puber kedua, tania puber kedua, kelipatan. Iya. Pitung, makanya akikah 7 hari. 7 tahun suruh sholat. 10 tahun pukul kalau tidak sholat, karena menghadapi tahun tujuh ketiga, tujuh ketiga, 14, tujuh kedua. Nanti 21 suruh menikah. Ko de na botting ko tu 21 lettu 22, ya ko musuro mabbaine ko 22 lettu 30 makkitanga. Ya ko rampeang ya baine mammekko bami. Iya, temmakkeda tu iya, temmakkeda tu de, mammekko bami. Karena keinginannya menikah hilang. Nanti 41 ke atas, muba pemeng. Nah, makanya namo iro pura botting to botting pemeng. Nah, okkoni tu tajagai tongeng lakkaitta ko umur 40. Nasaba okko itu maderri kedo sala, maderri ti sala kedo. Iya. Tapi tajagai mui bang ulunna. Ulunna yase siba ulunna yawae. Jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawae aja nakatama-tama. Pahangi? Iya, artinya perbaiki, abbelloki di makkunraie. Aja na kalau mau botting na macantik, ko monri bolana de ka model. Timunna masuk apa di ko monri bola. Kela kere na jokka na sekono. Iya. Lo Juppandang leppang ko warungnge, nappai tama, tappa makkeda pa warungnge, "Pesan apa ki, Pak?" Aga langsung naseng makanja makkunrai na baineku. Pak magai, ini matota, onna masuk apa-apa timunna. Ini tantara gare lo kelo na pintuewe, nappaki majjama tabaui limanna, tasapu-sapui pali-pali, nappaki senyum manis, nappaki makkeda, "Selamat ki sayang, utajengi tu rewe," de nallupaiki. Ya kongkai pole, langsung taduppai tabaui limanna, tasuroi tudang nappai tanai, "Apa ku bikin kaki sayang, kopi, teh, atau air putih?" Manyameng nyawana. Iya na pura palennakang wae pella, nappa tabau sara nakkeda, "Istirahat maki sayang, ku bikin kaki dulu makanan." Manyameng nyawana. Yo, ko depa nalettu, depa natudang. Macet tu lampu, kosre tu lampu, macet tu dinamo. Awe, molotone, buntu WC, anu, kowe, mana tu, makkunrai. Depa natudang laki, na sakio pole, mamna kota, diri kota, ibu nggak masih bisa kembali. Wih, orang kemana bayi ini, na cowok wartawan. Itu kagak kowe. Tapi engka metto tu katani lakkai, makanya perlu itanai ibu. Iya. Engka metto tu katani nangka lakkai satu-satu teddeng. Lakkai make itu makanja baca surah Yasin. Iya. Engka metto tu. Iya. Iya, upasangi, makare itu makkunrai, Pak, makare di zamanna. Iya. Bayangkan ya, depa na subuh najjama, tangesso majjama, arewe majjama, wenni majjama, bahkan matinro ijama mopi. Iya, onro rajinna makkunrai itu. Jadi aja patanya ko kadalle tataleni makkunrai nalena makkatenni. Pangkato tu lasanna makkunrai. Namo genna di balancana ko dega di saldo nakkatenni de tenang atinna. Iya, makotiha. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, emosi ni wasek, tette lima toni. Allahumma sholli. Allahumma. Saya lanjut. Jadi kuncinya iyaro babu, tapakanjaki servis na lakkaitta. Idi aroanewe kasih sayang ke istri supaya mabbarakka itu tongetta. Nasaba iya nengka aroane na makanja mupa pujinna lokko makkunrainna, setia insyaallah. Malomo dalle'na. Tapi Bu, upasengi, walengngi wettu millau doang makanja ladde. Engka tu wettu makanja yonroi millau doang. Narekko sujud paccappurengngi ko sempajang. Aja naleppakengngi lillah, atau ati nabawang ipake, nappa tu millau doang, insyaallah. Tembus ya. Ya, ko engka anakta, ada doa juga saya sering ajarkan. Pakai doa Ismul Azam. Tabacai, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapalani? Depa. Ya, ko de tapalai, iya be tabaca. Ada itu doa salawat. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzatillah. Itu apa tapalai? Muhammad. Ko de tapalai, iyana pe tabaca. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, astaghisni bi rahmatika ya Allah. Tapalai. Wah, semi demo peta. Makunru tongenni. Usahakangi itu yang kita minta. Iyaro na pertama Ismul Azam asenna. Iyaro salawat na disebut salawat Ismul Azam. Iyaro kedua Asmaul Husna, tapi itu pembuka pintu langit. Nah, iya ko igabungkan tellu-tellunna makanja. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbu Allahus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis ya Allah. Ilo doni. Apa lagi? Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Baru dibaca tabbat yada Abi Lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzatal lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Itu narekko engka acara makkona bosi, itu yang dibaca. Jadi, ko mappabottingi, ko mallungi makkoro, kemudian hujan, baca itu. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Tabaca ketellu, kemudian tabbat yada. Supaya kalau hujan itu tidak membawa berkah, maka dia akan digeser. Tetap hujan, kemudian setelah itu sekitar 5 menit digeser, dipindahkan. Jadi tidak akan turun dulu di situ. Nah, iya dibaca. Apa lagi? De topa. Awe. De topa tu saddiga. Iya, itu yang dibaca, Bu. Jadi, baca, bisa dibaca salawat istighosah. Iya, kode, tasubawani, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghis ya Allah. Kemudian baca, Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Baru dibaca tabbat yada. Iya. Tiga kali atau empat kali. Ada ulama cukup satu kali, tapi bagusnya tiga kali. Kemudian kita melihat ke hujan. Insya Allah, kalau hujan itu tidak membawa berkah, dia akan bergeser. Tapi kalau hujan itu membawa berkah, maka dia akan tetap turun. Ina tu nakkeda iya ko papole barakka aja tapadde. Tapi iya ko detto, tapalessereng aja. Itu yang dibaca kalau mau bikin acara. Meki mappabotting, meki maga, merasa takut gangguan. Aja na tala sanro. Mala si sanro nappa mala liling, nasa maju pala lumpat danya tu liling. Nappa dia tu pajenengannya. Bos itu, mamae moro di tu dijagai, miri lagi rasa. Pedih kami sih, pedih. Wah, nasessaki. Iya benar, dan itu yang diajarkan oleh Rasulullah. Iya. Apa lagi tu? Kode apa lagi? Kamu pernah rakat tahu ya. Kemudian, accoeri Nabitta, aganna, keseharianna. Pakkubanni, Bu. Amalan maponco na walengi, salawa onna minimal 1000. Tulle mo? Ya, ko de tulle 100 dah. Nah, 100. Yang kedua, usahakan juga passidekkata siesso. Biasanya passidekka bukan infak. Ya, ko de gaga di wedding tassumbangeng, tillau doangenni padatta rupa tau. Tillau doangenni Pak Camat, tillau doangenni Pak Lurah, po tapalengi adisinga kasi Pak Camat untuk menjalankan tugasnya. Po tapassalama i asena tauwe, tapassalama i, tapassempuyangi dalena, talengi atennangeng tauwe ko kampongnge, tapabelai pole sininna musibah. Passidekka iyaro, sedekah aga? Sedekah doa, bukan infak. Malaika e pamillau doangengngi. Jadi assidekkaki, lalenna sesse, makkeda, "We, marejji tu, Ustaz, de wisseng mapala iya tu paddoangeng." Pakkubanni. Akkeda banni, "Allahumma ghfir li ummati Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma astur ummata Muhammad, Allahumma jabur ummata Muhammad, Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma farrij ummata Muhammad birahmatika ya arhamar rahimin." Eh, Puang, addampengengngi sininna umma'na Nabi Muhammad. Eh, Puang, tamasewi umma'na Nabi Muhammad. Eh, Puang, talengngi atennangeng umma'na Nabi Muhammad. Eh, Puang, talengngi napatakkatoro umma'na Nabi Muhammad. Eh, Puang, tapassalama umma'na Nabi Muhammad. Eh, Puang, talengngi derajat kemuliaan umma'na Nabi Muhammad. Idi'mi Puang pamase. Makkoniro, iyanaro kaminang magampa. Ya, ko de'ki sama basarae, abbicara ogi bani. Tapassalamai sininna umma'na Nabi Muhammad, Puang. Taddampengengngi sininna dosana umma'na Nabi Muhammad. Alengngi asalamakeng umma'na Nabi Muhammad. Kuaniro. Iya ko maponco mopi, akkeda bani, eh, Puang, tapassalamai sininna atammu. Iya. Iya ko iya mo paro de' pissengngi mate bawang. Iya, maponco mi to. Iyaro. Jadi ngerangi salawa, kemudian passidekka. Iya ko tulle berinfak, assumbangi. Namo 2000 ni. Iya ko massumbangi, ellau doangngi, eh, Puang, tapabbarakka iya sumbangakku na wedding mancaji pappassalama lino ahera, tapabbarakka ku bija-bijakku. Ellau doangngi. Kemudian, aga si? Istighfar. Astagfirullahaladzim. Namokka 100 ni. Tapi iya ko tau malolo, makanja ko megai-gai, supaya tabbukkai pintu-pintu dalle'na. Iyaro naddarai cia laku, pegai istighfarta, supaya laku ki masija. Ndo, makkadaga doa pabbukka parakkuseng, aja nappa doa pabbukka parakkuseng, waleni tasurubanni pakanjaki salawa'na siba istighfarna, nappa moto aja na matengnga dio ele. Iya nangka nadara tette sitengana peruana dio, ai maccoa iya tu napalaku. Iya, suro dio maele, alena bukai pintu, nabaca salawa, nappa nabaca Wadduha, nappa banyak membaca surah Al-Insyirah. Insyaallah. Ellau doang. Iya. Kemudian, agapi? Iya magampang. Iya paling magampang. Purana istighfar e, pura toni na salawa e, pura toni passidekka. Paling magampang. Atitta. Jangan ada dendam. Aja gaga kebencian. Iya. Pak, engka tu tau, Pak, rajin lo mabbere jama, tapi tidak beli bolana ini usi cocok. Tapi engka na kapui cidi lo ni massempajang. Tapi iya ko tau maperaji massempajang, na de na makanja ampena, berarti de na khusyuk ko sempajang. Karena khusyuk dalam salat itu yang merubah akhlak. Jadi namo de na malampe sempajang ko khusyuk moi. Makanya engka biasa jamaah ku kodang, maja malessi ladde ko massempajang, naseng, "Opo manu, Ustaz, iya ko matengnga ka naganggu ka setang." Iyo, pokok malessi ka, napa de ganggu ka selesai. Pokokna Allahu Akbar, subhanallah, sami Allahu liman, Allahu Akbar, pokokna bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Pokokna nappai melo ganggu ka selesai, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum, maga. Melo mo pokok. Iya, engka tu ciddi pandamanna. Nah, saya ko monro ka na tuli maka le mange lago-lago. Aqimis shalah, nappa nya tuli engka siselle-selle. Iya. Ya ko toni kapang pai pakkatobba de wedding malampe ladde katobbanna. Iya, paccarama de to na wedding malampe ladde ceramah. Takkaru tau. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.